Timor-Leste sai membru plenu ASEAN, nu'udar matadalan ba dezenvolvimentu nasionál iha país ne'e. Governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál domingu ne'e organiza festa populár ida iha Jardín Largo Lecidere, hodi festeja hamutuk ho komunidade sira iha kapitál Dili, ba Timor-Leste nia adezaun ba membru plenu ASEAN. Iha diskursu, Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino hateten, Timor-Leste sai ona membru plenu ASEAN, nune'e husi komunidade ASEAN sei sai matadalan ba Timor-Leste nia dezenvolvimentu nasionál. Nu'udar membru plenu ida, pilár boot tolu husi komunidade ASEAN maka sei sai matadalan ba ita-nia dezenvolvimentu nasionál. Pilár primeiru maka komunidade polítika seguransa ASEAN. Ida-ne'e maka ita-nia ankor atu hametin pás no estabilidade. Pilár segundu maka komunidade ekonomia ASEAN. Ida-ne'e maka ita-nia odamatan ba prosperidade. Ita agora sai parte husi merkadu dinámiku ida ho ema liu millaun 600. Pilár terseiru maka komunidade sosiokulturál ASEAN nian. Ida-ne'e maka fuan ba ASEAN. Pilár ida-ne'e hanesan promesa ida atu investe iha ita-nia rikusoin boot liu hotu-hotu, maka ita-nia povu ou ita-nia ema. ASEAN la'ós de'it organizasaun polítiku ka ekonómiku. ASEAN maka komunidade ida ne'ebé fó valór ba solidariedade, ba estabilidade, ba dezenvolvimentu no kooperasaun. Reprezentante Embaixada Malázia iha Timor-Leste fiar katak, ho esforsu Timor-Leste sai membru plenu ASEAN, Timor-Leste sei ativu liu hodi servisu hamutuk ho família ASEAN, hodi dezenvolve pilár importante sira ne'ebé nu'udar prinsípiu ASEAN nian. Timor-Leste brings to ASEAN a unique history, a rich culture, and a steadfast commitment to peace, democracy, and regional cooperation. Your accession strengthens the ASEAN community, and we are confident that Timor-Leste will contribute actively and meaningfully to our shared goals in political security cooperation, economic development, and social cultural progress. It is a reaffirmation of ASEAN's founding principles of mutual respect, consensus building, and solidarity. Lembra katak iha loron 11 fulan Novembru tinan 2022, liuhusi konferénsia altu nivel ba dala 40 no 41, nasaun sira membru plenu ASEAN, hanesan Kamboja, konkorda no fó benvindu ba Timor-Leste sai membru organizasaun rejionál ASEAN ba dala 11, ho estatutu nu'udar observadór. Maibé iha loron 26 fulan Outubru tinan 2025, Timor-Leste adere ona nu'udar membru plenu ASEAN ba dala 11. Santina de Jesus, Juliana Pereira, GMN.